Okay, mayap oras ingan ako payabot karing ngagadagan ng manalbe at magkarandam king pamag-video ko ini. Ako po'y Bong Manalo. Itong pulsador, kompositora kantang Kamampangan. At ngayon din po, benchmark ko king kwento na po ning metong taong malugod king amano siswan nung nukarin at yung buwalong bansa. Dapat yung kantang Kapampangan ay napukelikuan. Kanya, yung desisyon kong gawa king kanta balang kasangke, uling may spartiping kayang bedelanan kanita, king minuna ng biye. Yung kalap amanuan, may itong niya pong Kapampangan, inlagyo na po yung Norberto Maglalang. Ini po yung kayang istorya, lupa na nang po yung istorya ng Natang Leonardo Malyari. Gawa kaya naman kat halos pareho na po bedelanan. Pwede po. Ingka na kong ballpen kakuya memita karing daliriku ing pepadalan niya. Igawa ke kanu metong nga istorya ingka na kong bayo pa mo nga kilala. Yeni paramdam ke ingka kong sinulat ke kong ang kabalet nyayaliwang labuan. Ining makikwento mitmuking kasipag tauya angeles ing sapang libutan. At yung Amerika king kasalukuyan ining pagkanta ko ang popang ugayan. Marathon Washington ka rin manintunan ing bunang lagyo Norberto Maglalang. Anyang nga tsuya pa ketiking Pampanga ingaw sandeng hapot detang kakilala. Yang makanyan pala ing yaus na kaya ing gawa lang Japan detang kayang mata. Asimple la mo pieking karelang lugal makanyan kanita ing bedang delanan. Hortelano yamu itang kayang tatang ya binitang bebing ing kakong amanuan. Itang kayang ima estela yalagyo simpleng makibali huwag metong hindu. Neng magsalita ya damdaman mo niya mo iya pong niyang lintaw ekang mapaminto. Enikang boss noli magbalik ko kaya kay sentro ikakong pulosa. Kakuyang umpisan ning kayang istorya anyang 12 anyos siya pa mo yung bida. Ibosing Norberto king kay nakanang biye marano ng tikman ing biye king marangle. Ganing alto pamu pilmining mangumpe para pagang karing damulag dang sese. 12 anyos siya pa may bukneng mapukot ketang pamamusan metong sakong dikot. Otang king pila-pila kiniyang atisod itong bayarugo ing burak ni subsub. Otang itang bebing ing nekagata siya taretang damulag agindong seseda. Ing anak kahapon niya po ing magtinda karing darasyonan ing gatas at atna. Nung malawot no manding kayang dasyonan ang pasada lang jeep ing kayang abatan. Karing pasayeros karing niya magbusal oting ating gatas ilang kagandungan. At payo yalungub untak ing eskwela ing gatas damulag diya pa ing itinda. Minsan natsune king kilog ning kwarto da ating bas yung bote king bat ng darala. Anyang ibo sapon pag edad ng 15 lalo yung misapak king obrang marangle. Itang tatang bebing ingat kat nane etang pamanyarul ampong pamanaswe. Siyempre ibo sapon kulang niya pabeluan ketang pamanaswe dilubling lugluban.
Otang magmaliyaking dapat ng gawad, mataiktik ya pa, rugo ketang tatang. Isang natsuyaking benging madalumdum, para bangten na yung tokaking paranong. Otang dimdam mula ding asong kakawong, paunin e bale ding magbante danum. O yan di Boss Dolly, anyang kay nakana, makanyan dudurot ing bena kanito. Ingobrang marangle eya mi painawa, aliya kinawang ketang kayang tato. Ika-blower la po, gamit king pandara, kay bat treasury ay kaduang apagawa. Karing gamit ibos ya ing manibala, minsan nating unos, minsan druguwala. O tanging paledang tenang mapalot na, takal no ding tao, karela mamunta. Kukunang danangan ing pepautan da, itang takalanan amekuang minuna. Pipiling niya rugo, ganitay ngapon, otang mabawas na ing karelang kupol. Huling pale ng maluwag pe paragol, yan mong takalanan karin mi pupukol. Huling obra na paneking dayatan, ing pamag-aral na enang asikasuwag. Anya ining hapon king educational, ikaw na eskulya mo mayaring megaral. Nung taglos na kasi, ing pamag-aral na alaning kasaw, itang kayang tato. At mga pabore nitang asikanda, apang abiyayan na rin buong pamilya. Parlas ibo sa pon, dengan cumarangle, nabang tatalnane, itang kayang aswe. Ako butang na po, king kayang sarili, ot alang asenso at aking kayang biye. Hanap ang bosapon, ang timong matampu, at chumarangle, yangal do Domingo. At ting aliwanang kaparang baytaw, at ting magbasketball, masayang magkwento. Kabut na tutulo, ing luwak ka rin mata, ining bosing hapon, sa gating tamleno. Pero makanyan maning manalangin ya, datang sa ingal do matna itang biyeno. Huling ibo sa pon, at inyang sipagan, mamiling obro, ing kapalintunan. Ing mangalis at butik manamo naman, adana sana ing mangalis silabang. Dinalan niya naman, ing pamagmanewu, pero kening obro, ing sinawliya mo. Huling ibo sa pon, maluguti ang tao, sinawi aking tatang ng ortelano. O yan ibo sa pon, king benang delanan, na manggaman ngeni, ng akalinguan. Ing panahon na ito, ing hapon dangawsan, pepay siralo, king meka sakitan. Malagwas salita, ining bossing noli, meging kabangal ng puso imam LC. At tutong likuran ng manggaman ngeni, ing meging bungada, itang bilang datri. Ang ganyang ding matwa at huwang pengari na, kinuano ning bayo de la America. Itang tatang bebing at inang Estela, ilading may buklat ting be amagrasyo. Yang 2016 ining bossing hapon, miras niya mo naman ting bandang Washington. Karin mening tunan, karin niya may employed, at sumikap ya banking bemi kabalor. Iksakripisyo ya kilog, apat banua king mga palyari, bansang Amerika. Otang melakwan yang libreng mamasada, maglakad ya rugo, papunta king obro. Ini Boss Dolly, mi bawi neng bagyakit ang dati ng ge, kaya lang sagana. Lunging putahin na kanita tinapa, ini mamanganeng bangus o tilapia. Pero Boss Dolly, eyaw mengalingwang, karing kabarkada, metulit patal.
Ning ating okasyon karing kaluburan, ilmiyang mamarla pakit $10. Ene man kakainip ka rin Amerika, hingkayang libangan itang pamagkanta. Anya dakal nepo akantang memorya, ay lalong-lalo naking kantang pulosa. Uling niyang atyu paketi kapampangan, kanta ng pulosa, hingkayang libangan. Itang tatang bebing makanyan mo naman, emo apasawa king ama nung siswan. Ibosing noliboy, netang kayang obra, ning kayang kayabe, baludeng magkanta. Otang paramdam na itang boses na, kang bosing noliboy, magtilipla kayo. Anya Sir Noliboy, dapat kang saluduang bilang metong tune, dayang kapampangan. Malugod kaking ama nung siswang, at manggamang ngeni kalimu kelingwang. Ikaming mi partner na keng kaligaya, uling ding kantami abuburian mulo. Tatang saing aldo keniking Pampanga, mikit ang personal kambening musiko. Tapo kaligaya bilang bong manalo, lalo yang masaya imisting partner ko. Akilala miyo ing mayap ataw, ibosing noliboy metong musikero. Benang Sir Noliboy, makaganado yo, manikwa kang aral kaniting musika. Ngayong pianing tawag yang kaluluka, ating kang upayang matnat mikwalto. Inimpelang kasku akapampangan song, yayang pangkeke ka, ubosing Noliboy. Ing sigla at yun na saning padawon, aparas puke ka bos kenting Washington. Ikem na duang mistiko ko, mustan mila, itang tatang bebing at inang Estela. Siyempre imamil si Mrs. Kamusta ka, ingatlo yung anak at buong pamilya. Tingka na kong bento, Jenny kuni Arian, apuriye sana, yang takalya kulang. Asapit ko na muke kakalukuran, mabuhay ka bossing, Noliboy maglalang. Okay, tagal po salamat.